Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa cerita inspiratif dimanapun Anda berada. Salam sejahtera untuk kita semuanya. Semoga kita semua dalam keadaan sehat dan tetap dalam lindungannya. Kembali lagi dengan kami di channel Cerita Inspiratif, di mana kita akan berbagi kisah-kisah inspiratif penuh makna untuk Anda simak. Kisah nyata penggali kubur, lihat azab mengerikan orang meninggal. Sepanjang aku menggali kubur untuk mencuri kain kafan, aku telah melihat 7 perkara ganjil yang menimpa mayat-mayat tersebut. Terdapat seorang pemuda yang kerjanya menggali kubur dan mencuri kain kafan untuk dijual. Pada suatu hari, pemuda itu berjumpa dengan seorang ahli ibadah untuk menyatakan kekesalannya dan keinginannya untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia berkata, "Sepanjang aku menggali kubur untuk mencuri kain kafan, aku telah melihat 7 perkara ganjil yang menimpa mayat-mayat tersebut. Lantaran aku merasa sangat insaf atas perbuatanku yang sangat keji itu dan ingin sekali bertobat," kata dia menyesal. Yang pertama, ia melihat mayat yang pada siang harinya menghadap kiblat. Tapi apabila menggali semula kuburnya pada waktu malam, wajah si mayat berubah membelakangi kiblat. "Mengapa terjadi begitu, wahai Tuhan Guru?" tanya pemuda itu. "Wahai anak muda, mereka itulah golongan yang telah mensirikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sewaktu hidupnya. Lantaran Allah menghinakan mereka dengan memalingkan wajah mereka dari menghadap kiblat, bagi membedakan mereka daripada golongan muslim yang lain." Jawab ahli ibadah tersebut, sambung pemuda itu lagi. "Golongan yang kedua, aku lihat wajah mereka sangat elok semasa mereka dimasukkan ke dalam liang lahat. Tatkala malam hari ketika aku menggali kubur mereka, aku melihat wajah mereka telah berubah menjadi buruk. Mengapa begitu halnya, wahai Tuan Guru?" Jawab ahli ibadah tersebut, "Wahai anak muda, mereka itulah golongan yang meremehkan dan meninggalkan sholat sewaktu hidupnya. Sesungguhnya sholat merupakan amalan yang pertama kali dihisab. Jika sholatnya sempurna, maka sempurnalah amalan-amalan kita yang lain." Pemuda itu menyambung lagi, "Wahai Tuan Guru, golongan yang ketiga yang aku lihat pada waktu siang, mayatnya kelihatan seperti biasa saja. Apabila aku menggali kuburnya pada waktu malam, aku lihat perutnya terlalu gelembung. Keluar pula ulat yang terlalu banyak dari perutnya itu." Jawab ahli ibadah tersebut, "Merekalah golongan yang gemar memakan harta haram, wahai anak muda." Balas ahli ibadah itu lagi, "Golongan keempat melihat mayat yang jasadnya bertukar menjadi batu bulat yang hitam warnanya. Mengapa begitu? Wahai pemuda, itulah golongan manusia yang durhaka kepada orang tuanya sewaktu hayatnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sama sekali tidak ridho kepada manusia yang mendurhakai ibu bapaknya. Ia juga melihat mayat yang kukunya amat panjang hingga membelit-belit seluruh tubuhnya dan keluar segala isi dari tubuh badannya. Mereka itulah golongan yang gemar memutuskan silaturahim. Semasa hidup mereka suka memulakan pertengkaran dan tidak bertegur sapa lebih dari 3 hari. Bukankah Rasulullah SAW pernah bersabda bahwa sesiapa yang tidak bertegur sapa melebihi 3 hari bukanlah termasuk dalam golongan umatnya. Kemudian golongan yang keenam yang dilihat, sewaktu siangnya lahatnya kering kerontang. Tatkala malam ketika aku menggali semula kubur itu, mayat tersebut terapung dan lahatnya dipenuhi air hitam yang amat busuk baunya. Wahai pemuda, itulah golongan yang memakan harta riba sewaktu hayatnya. Jawab ahli ibadah tadi. Golongan terakhir yang dilihatnya adalah mayatnya senantiasa tersenyum dan berseri-seri pula wajahnya. Mengapa demikian halnya, wahai Tuan Guru? Tanya pemuda itu lagi. Mereka itulah golongan manusia yang berilmu dan mereka beramal pula dengan ilmunya sewaktu hayat mereka. Inilah golongan yang memperoleh keridhaan dan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik sewaktu hayatnya maupun sesudah mayatnya. Ingatlah, sesungguhnya daripada Allah kita datang dan kepadanya jugalah kita akan kembali. Kita akan dipertanggungjawabkan atas setiap amal yang kita lakukan, hatta amalan sebesar biji zarah. Wallahu a'lam. Nah, bagaimana menurut kalian? Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.